Mahana 25 nō Tītema, Hōma, tātou fārerei nei i teie hora, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i roto i teie ʻōroʻa Noera, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Mai i napō nei, tae mai i teie mahana, ʻua ʻāmui atu te mau mero ʻĒtārētia nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa Noera, ʻōroʻa faufaʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa iho ā rā i te fānauraʻa o Ietu. Tā tātou atoʻa ia i tuatāpapa mai i teie pō nā muri i te tiʻatonoraʻa ia Juanito Burns, tā tātou manihini i teie pō. E nō te mea hoʻi 25 nō Tītema teie, tē faʻahanahana nei te paretenia Noëlla Le Gouanvic i te 100raʻa o tōna matahiti, tuahine teie o tei pūpū 75 matahiti o tōna oraraʻa i te faʻaroʻo. Te hauti ʻōmene Cirque nō Samoa tē hoʻi faʻahou mai nei i te fenua nei, ʻua tere atu rātou i Moʻorea, i rotopū i te feiā faʻanaʻanatae, e fāriu mai tātou i niʻa i te tamāhine ra ia Sacha, 17 noa matahiti. E iritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, nā te ʻōroʻa pureraʻa Noera e iriti mai i tā tātou veʻa, eʻita e moʻehia i te feiā faʻaroʻo e tāpapa atu i te pureraʻa nō te mau hīmene ānei, te pure, te mau manaʻo ʻōperehia e te mau tiʻa faʻaroʻo, e nō te faʻahanahana iho ā rā, faʻahaʻamanaʻoraʻa iho ā rā i te fānauraʻa o Ietu. I ʻārue tātou i teie pō, i te fare pure Tatorita, ʻua ʻāmui atu te mau tāvini nō te ʻōroʻa pureraʻa, i rotopū ia rātou, tō mātou pāpaʻi veʻa Hotuariʻi Colombani ʻia hiʻo mai. E ʻōroʻa hanahana tei tupu i teie poʻipoʻi Noere nei, mai tei mātauhia, ʻua ʻāmui te mau mero ʻĒtārētia Tatorita nō te faʻahanahana i te fānauraʻa o Ietu Metia i roto i te ao nei, inaha, e mahana taʻa ʻē teie nō te haʻamori i te Atua, taime ʻoaʻoa nō te mau paroita atoʻa nō te fenua nei. Mea faufaʻa hoʻi nō mātou i teie ʻōroʻa Noera, ʻo te mea tē haʻamanaʻo roa ia mātou te fānauraʻa hoʻi o Ietu, e haʻapāpū atoʻa ra mātou tō mātou faʻaroʻo. E nō te haʻamanaʻo roa atoʻa hoʻi te mau feiā tō mātou mau tupuna, nā rātou atoʻa hoʻi paʻi i hōroʻa mai terā ao, e terā here, terā here atoʻa nō Ietu Kirito, ʻia mātou e haʻamanaʻo faʻahou i teie mahana. ʻIa au i te ʻĒtārētia, ʻua ʻaramoina e te mau taʻata i te tumu hōʻē nō teie ʻōroʻa faufaʻa mau, tē tītau atu nei ʻoia ʻia ʻore e moʻe i te fānauraʻa o Ietu Metia, ʻoia hoʻi, te tumu nō teie ʻōroʻa. ʻUa iti, ʻua faʻaitihia te faufaʻa, nō te mea, teie mahana, tūtonu noa te taʻata i tōna feruriraʻa, i niʻa i te mau taoʻa o teie nei ao, te tāmāʻaraʻa maitaʻi, te ʻōpereraʻa i te mau faufaʻa. ʻĀreʻa rā te taoʻa tei hau atu i te faufaʻa, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Kirito tei tae mai, tā te Atua i pūpū mai nō tātou, e faʻaora nō tātou. I te mea hoʻi ē, tē faʻatupu te faʻaroʻo Teretetiano i te mau maitaʻi atoʻa i roto i te ʻāʻau, ʻua pure te ʻĒtārētia nō te mau ʻutuāfare tei topa i roto i te ʻati pape Nina, i te mau mahana i maʻiri nei, taime nō te ʻāmui i roto i te autaeaʻeraʻa e te tauturu. E manaʻo hipohipo atoʻa nō te mau fētiʻi i roʻohia i te mau ʻati. Teie nei rā, ʻua haʻamanaʻo atoʻa mātou ia rātou i roto i te pure. ʻIa haere te aroha o te Atua i roto ia rātou. ʻIa riro teie aroha tō te Atua ei pūhaparaʻa i roto i tō rātou māfatu. Mea tītauhia rātou ʻia tauturuhia. Tē vai ra te pure, e terā e rave noa. Mea tītau-atoʻa-hia te aroha taeaʻe. ʻUa riro teie mau ʻōroʻa Noere ei poroʻi aroha nō te ao atoʻa nei, i muri i te mau taoʻa hōroʻa e te mau maitaʻi atoʻa, tē faʻahaʻamanaʻo nei te ʻĒtārētia i te taoʻa hōroʻa faufaʻa rahi a te Atua, ʻoia hoʻi, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna Tamaiti fānau tahi, nō te faʻaora i te taʻata hara nei. Terā nō te pūʻoiraʻa i teie tumu parau, fārerei mai tātou i te tiʻatonu ra e Juanito Burns, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. ʻAhani nā tātara mai na ʻoe, Juanito, faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe i teie pō, e aha mau nā te faufaʻa o te ʻōroʻa Noera? ʻŌroʻa Noere, e ʻere nō teie nei. ʻA nehenehe e parau ē ʻua hau te 2000 matahiti, te haʻamanaʻo-noa-raʻa-hia tōna fānauraʻa. ʻOia hoʻi te ʻEmanuera, te Atua i ō tātou nei. Terā te tahi fā a te mau Kiritiano ʻati tiʻa aʻe te ao nei. Teie nei ʻia hiʻohia i teie mahana, ʻia au te piʻiraʻa a te pāpā i roto i tāna ʻōrero, ʻua haʻafaufaʻa ʻoia te taʻata tātaʻitahi ʻia hōroʻa mā te ʻāʻau tae. Te ʻōpereraʻa, terā te hau, e te faʻatae te aroha i roto i te nūnaʻa. Parau mau, faʻatae te aroha, mea ʻia rahi moʻehia ia tāua, ʻO te tumu ïa o te Faʻaora i haere mai ai i teie nei ao, nō te here rahi tō te Atua Metua i tō te ao nei, tae roa ʻōna i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. E te tamaiti nā roto i teie tamaiti, e ʻitehia ai ē, ʻua haʻamau ānei te mau taʻata ʻati tiʻa aʻe teie ao. E nehenehe e parau ē, tē vai ra hōʻē poroʻi faufaʻa rahi roa i roto, ʻaita ʻoe e nehenehe e hiʻo noa i te mea, e mata ʻē noa te ʻohipa e tupu ra i pīhaʻi iho iā ʻoe, e toro hoʻi tō ʻoe rima, e aroha hoʻi ʻoe. Nō te mea, tātou te nūnaʻa māʻohi, nūnaʻa aroha tātou. Teie nei, ʻia ʻite mai tāua i te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻite tāua tē vai ra te heʻe fenua, te mau tomoraʻa pape, ʻua fifi te tahi mau ʻutuāfare, e aha tā ʻoutou rāveʻa i teie mahana? Te rāveʻa, te pure, e parau paha te taʻata i te rāveʻa. Mai teie nei rā, mea tītauhia hōʻē natiraʻa taʻa ʻē, te tahi, te tahi, te mau pū rave ʻohipa a te hau fenua, te mau ʻāmuitahiraʻa, e te vai atu ā. Noa atu te taʻata tātaʻitahi, ʻia ʻite ʻōna hōʻē taʻata tei roto i te ʻāpoʻo, e haere hoʻi ʻōna e tauturu. E nehenehe rā e tūraʻi faʻahou atu te reira i mua, nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, nō te aha te mau fifi atoʻa. E hiʻo ā, te vahine tē parau nei tātou nō te ʻaru tai mareva ā, te reira atoʻa te tahi, e te ʻimiraʻa i te mau faufaʻa, ʻia tātaʻihia te mau hororaʻa pape, ʻia patu maitaʻihia te mau faʻanahoraʻa, e ō pauroa tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa, e tiʻa ia ʻia tauturu i te mau taʻata. E aha te poroʻi a te ʻĒtārētia Tatorita nō te matahiti i mua nei? Te poroʻi, e peʻe noa i te manaʻo o te Pāpā, ʻua porohua te Pāpā i Vatikana, i Roma, ʻia faʻaea te mau tamaʻi teie mahana. Parau mau, e taʻata tātou, mai teie nei rā, nā roto i te reo tōna, e ʻāmui atoʻa te mau Kerisetiano atoʻa, ʻāpiti teie manaʻo, ʻeiaha noa i te hau te tamaʻi, te hau rā i roto i te māfatu. Mai te peu e hau tō ʻoe māfatu, e hau atoʻa mai tō ʻoe mau taeaʻe, tō ʻoe ʻutuāfare. ʻO terā tā mātou poroʻi e tiʻa ʻia faʻahitihia i teie mahana, nō te ʻōroʻa Noere. Tiʻatono Joanito Burns. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa i teie pō, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au, nō roto mai ʻoe i te ʻĒtārētia Tatorita. Māuruuru faʻahou. Māuruuru. Terā, pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te faʻaroʻo, nā roto i teie taiʻo mahana 25 nō Tītema. ʻUa riro atoʻa te reira ei mahana fānauraʻa nō vetahi, mai te Partenia a Noëlla Le Gouanvic, fānauhia i te matahiti 1925, tē faʻahanahana nei ʻoia i te 100raʻa o tōna matahiti i teie mahana. 75 matahiti ʻoia i te pūpūraʻa i tōna ora i roto i te faʻaroʻo. Tōna parau, tātarahia mai nō tātou e Tauhiti Toniwa Musan e ʻo Sophie Guibel. Ça, c'était la première femme de Jean-François. Fānauhia ʻo Noëlla Le Gouanvic i te 25 nō Tītema, matahiti 1925, i te hora 4 i te avatea. 100 matahiti tō teie Partenia i teie mahana. Tei ʻō e manaʻohia e tōʻu mau metua, ʻo Jacqueline. I te mea ra hoʻi fānauhia vau i te mahana Noera, topahia mai nei tōʻu iʻoa, Noëlla. Mea nā niʻa mai tōna metua vahine tō teie vahine riroraʻa mai ei Partenia. Muri mai i te tamaʻi mātāmua, tōna tonoraʻahia mai i Tahiti, haere roa i Raʻiātea. J'ai fait la place. 42 matahiti tō Noëlla raveraʻa te tiʻaraʻa ʻorometua, e ʻaita te Partenia e tātarahapa nei i te taime tāna i hōroʻa nā te mau tamariʻi nō Maupiti, Bora Bora, Huahine, tei pūhapa i roto i tāna fare haʻapiʻiraʻa i terā ra tau. On m'a dit, vous voulez aller à Raʻiātea ? Terā te taime mātāmua vau ʻa faʻaroʻo ai i te parau o Raʻiātea. ʻUa haere vau i roto i te puta faʻatoro nō te ʻimi i teie taʻo, ʻaita i ʻitehia mai iāʻu. Ah non, Raʻiātea. E tē haʻamanaʻo nei ʻo Noëlla i te tau ʻa tae mai ai ʻoia i te fenua nei, i roto i te tere manureva. Te taʻata haʻuti hōhoʻa Marlon Brando, tei tere mai e tāna pupu ʻohipa nō te tāviri te hōhoʻa, Les Révoltés de la Bounty. Marlon Brando, je savais pas, moi, je ne connaissais pas ce Marlon Brando. I terā ra tau, ʻaita vau i ʻite ē ʻo vai teie taʻata. E inu noa tāna ʻohipa i roto i te manureva, hīmenemene atoʻa ʻoia. ʻUa hōroʻa atoʻa mai rātou i te inu nāʻu. ʻUa rave vau te tere mātāmua i Tahiti nei, nā niʻa i te manureva Faito Jet. C'était quelque chose, hein. Noëlla, te Partenia popaʻā hopeʻa atoʻa teie nō te pāroita Iotefa Peata nō Cluny, tē ora ra. Terā, ʻia ʻoaʻoa ʻoutou taʻatoʻa i fānauhia i teie mahana, i tō ʻoutou mahana fānauraʻa. E te parau poto peʻapeʻa nā tātou, hōʻē taʻata faʻahoro fauraʻo piti huira tei faʻaruʻe mai i roto i te hōʻē ʻati purōmu i teie pae avatea i te ʻoire nō Papara, e au ra e mea ū teie taʻata paʻari ʻōna anaʻe i niʻa i tōna, i niʻa i te purōmu ʻāfaro i te kirometera 32 tōma pae i Papara, 57 matahiti tō teie taʻata, ʻua iritihia te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimi i te tumu pāpū o teie ʻati, tā mātou e faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo tāmahana i te ʻutuāfare ʻati. Tere roa tātou teie nei i Taravao nō te haʻafaufaʻa mai i te māʻa monamona auhia ʻia tae i te mau hōroʻa hopeʻa matahiti, te tōtōrā. I roto i te hōʻē fare hāmaniraʻa faraoa monamona e te tōtōrā, tē haʻa nei te mau rave ʻohipa ʻia ineine te mau faraoa monamona faʻaauhia mai tā rātou mau hoani, mai tā Davidson Bennett e haʻapāpū mai ia tātou, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. ʻAita e haʻamārirau-raʻa ʻia tae anaʻe i te tau ʻōroʻa Noera. ʻA te mau faraoa monamona atoʻa e faʻarahi ai te hāmani, ʻa rau te mau ʻū, e te monamona atoʻa hoʻi, e tē vai atoʻa ra ā teie māʻa tōtōrā ʻo tā teie ia ʻaivānaʻa, ʻo te tōtōrā, e tanu nei ai Taravao i teie mahana. ʻUa māʻahia e ʻua tae ia i te taime e faʻaʻohipa roa iāna. Maha matahiti te tanuraʻahia i teie nei mau tumu tōtōrā tā mātou. ʻUa haʻamata mātou ia i te pōfaʻi, e ʻua faʻaineine roa hia teie māʻa nāʻu. Rahi te ʻohipa ʻia tae anaʻe i te mau tau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, e riro ia teie mau ʻaivānaʻa i te feruri māite i te mau māʻa monamona, e tano ʻia hāmani ʻāpīhia, ʻeiaha rā ʻia moʻehia i te mau māʻa mātauhia e te taʻata. ʻAita hoʻi e haʻavareraʻa i te tau ʻōroʻa, haʻapūai hoʻi ia i te mau hāmaniraʻa māʻa. Feruri ʻāpī atoʻa i te vai ra te mau faraoa monamona, te monamona tōtōrā, faraoa Noera, e tē vai atu ā. Tē vai atoʻa nei teie rāʻau Noera, naʻinaʻihia e te tōtōrā tā te feiā i mātau, e ʻo tei hoʻo pinepinehia. Tē vai ra te hāmaniraʻa tōtōrā, te tunuraʻa iāna, te haʻapaʻariraʻa, tāpiripiri atu ai ia i te mau momona tōtōrā nā niʻa iho, ʻohipa rahi atoʻa i te rave. I teie rā matahiti, ʻua hāmani atoʻa mai te ʻaito i te tahi paʻa tōtōrā. Hāmanihia rā e te ū haʻari, ʻaita ia e ū puaʻatoro faʻahou. Nā mātou noa e hāmani i tā mātou tōtōrā, e te haʻari atoʻa hoʻi, nā teie feiā ʻaita rātou e au nei i te ū puaʻatoro. Te feiā ia e au nei i te haʻari, e horo ia rātou i niʻa i teie tōtōrā ʻāpī o tā mātou e hāmani nei. I te pae o te mau faraoa monamona, nā te ʻōroʻa Noera, rau te mau huru faraoa, ā te mau māʻa ʻānoʻinoʻi, te tuhituhi, e te paʻapaʻaʻina. En essayant de tourner au maximum sur les Tāmata mātou i te ʻānoʻi mai i te mau māʻa o te fenua nei, mai te vānira nei, te taofe nō Rimatara, te reʻa tinitō. E hāmani rā mātou i te mau faraoa monamona, e auhia i te taʻata paʻari, e te mau tamariʻi atoʻa rā. Avec, intégré localement et qui puisse un peu plaire à tout le monde. Tei pāpū i teie ʻōroʻa Noera, e riro te tōtōrā o te fenua nei i te haʻapāpū i tōna tiʻaraʻa e tōna monamona. Terā te tahi tumu parau hopeʻa atoʻa nā tātou nō te faʻahope i te veʻa, faʻahiti mai tātou te parau o te haʻuti ʻōmene Cirque nō Samoa ʻo tei hoʻi mai ra i te fenua nei, e i roto pū i te feiā haʻuti. Tāpeʻa mai tātou i teie pō te parau o Sacha, e tamahine haʻuti ʻāpī roa e teie, 17 noa matahiti, e tamahine nō Pōrīnetia, ʻua paʻari ra i te fenua Taratoni, teie mai tōna parau. Mai te 16 nō Tenoare, e tae roa atu i te 15 nō Māti, e hoʻi mai te pupu ʻūpehepehe nō Hamoa i Tahiti nei, e ʻohipa faʻahiahia mau ā teie nō te nūnaʻa māʻohi, tīaʻi maorohia, nā mua roa rā, e tāpeʻa rātou i Moʻorea i ʻAfiraitu, nō te rave e maha ʻāruʻi faʻaʻiteʻiteraʻa. The show has a Te tumu parau tā mātou i māʻiti iho nei nō teie matahiti ʻoia hoʻi ʻĀfirita, nō te mea ʻua rau tā mātou taʻata rahuʻa nō te fenua ʻĀfirita roa mai, e mea ʻaravihi roa rātou, e faʻaʻiteʻiteraʻa ʻāpī teie tā mātou e rave nō te taime mātāmua roa. Incredible show. Nō te taime mātāmua i roto pū i te 35 rahiraʻa taʻata faʻaʻiteʻite nō teie pupu, tē vai ra te hōʻē vahine nō te fenua nei, e vahine ʻori ʻoia nā niʻa mai i roto i te ʻaore, ʻua paʻari ʻoia i te fenua Taratoni, e ʻua ō ʻoia i roto i te pupu i teie matahiti. C'est une étape importante de mon parcours, je trouve, de revenir à l'endroit qui m'a fait aimer ce sport et qui m'amène à ma future carrière. Ça fait plaisir de venir là où mon grand-père était. Je représente un peu mes origines. Si ça peut réveiller certaines passions, je suis contente de le faire. C'est quand même un moment magique, que ce soit pour les enfants ou les adultes. C'est quand même un endroit qui réunit les gens. Donc c'est bien d'aller dans ce genre d'endroit. ʻUa riro teie pupu ʻūpehepehe nō te fenua Hāmoa ei ʻārearearaʻa pāpū nō te nūnaʻa māʻohi, mātau-roa-hia i teie nei, rahi te mau ʻohipa maere tā ʻoutou e tō ʻoutou iho ʻutuāfare e nehenehe e mātaʻitaʻi, ʻa tāpapa atu. Terā hōmā hope atoʻa teie veʻa nā tātou, faʻaea noa mai i muri mai i tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai te reira e Vaimiti Erlo. Ananahi pō, nā Jeanne Tino Rua e haʻapaʻo mai i tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻāruʻi hīmeneraʻa nō te ʻōroʻa Noera a te ʻĒtārētia Te Autahi o te Metia, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ʻia rahi, pārahi, ʻia ora na.